Ndikupezeka kuti mmodzi mwa inu opemphera mzikitiwu, anthu ndikukutsatirani kupita kumanda, onse kumatchula kuti omwalira nakhala inu kapena ine ndili pano. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala, komatu Allah Arrahman Arrahim, Allah wachisoni, Allah amene watisiya ndi moyo umenewu, eritu ndikutilola kuti tadzuka mamawa, wina aliyense apa ndikuvala yekha. Allahu akbar! Palibe ndi mmodzi yemwe apa wavekedwa ndi ena ake. Abale, utu ndi mtendere waukulu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah, kuvala nokha. Alipo anthu mmamawa alero, ndipo kuti tiapatse iwowo masiku onse amene akupita kumwambako, wallahi ena ake akumabwera mnyumbamo ndikuwamveka. Walakin anta wa ana, inu ndine, labisna bi anfusina, yani tavala toka. Hadhihi nima min nimati rrahman, uwu ndi mtendere waukulu kuchokera mmautendere a Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik, muchifukwa chimenechi, azibale yanga, labudda an nashkura Allah, tiyeni timuyamike Allah ponena kuti alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah, timuyamike Allah.